Salut bakunzi b'ikiganiro Weekend Choice. Twamaze kugera mu kiganiro Weekend Choice, aho tubategurira indirimbo zitanu zibafasha guhimbaza weekend yanyu ikaguma igenda neza nk'uko muvyifuza. Turera ku ndirimbo ya mbere, indirimbo ivuga ngo "Ndi uwawe" y'umuririmbyi Fabrice hamwe na Maya Nzeyimana. Indirimbo ivuga ngo reka ubwiza bwawe bwuzure, inkomezi zawe ziboneke, ubushobozi bugaragare muri twebwe. Ino ndirimbo ni indirimbo yerekana canke ni indirimbo itumira umuntu wese kumva yo kwiyegurira Imana canke kumva yoha Imana ubuzima bwiwe canke ivyo akora vyose, canke novuga ngo ibibazo afise, canke agaha Imana ubuzima bwiwe bwose kugira ngo Imana ikomeze iganza mu buzima bwiwe. Ni n'indirimbo y'isengesho ko wese yumva ashaka gusenga, ko wese yumva ashaka kwiyegereza Imana. Tuje rero ku rubuga rwa YouTube tuyikurikirane, wandika "Ndi uwawe" y'umuririmbyi Fabrice na Maya Nzeyimana. Iyi ndirimbo igira kabiri ni indirimbo ivuga ngo "Isengesho" y'umuririmbyi Daniel Niwenshuti. Ni indirimbo ivuga ngo mpa guca bugufi nka Daniel, umpe ubwenge nka Salomo. Ni indirimbo yerekana ingene umuntu akwiye kwama agira isengesho ryo guca bugufi, canke akwiye kwama agira isengesho ryo gusenga, akwiye kwama agira isengesho ryo kwiyegereza Imana, canke agasenga Imana kugira ngo Imana ibe ize mu buzima bwiwe canke iganze mu buzima bwiwe. Ushobora kubona ino ndwi yose yaheze, canke ukaba wageze muri weekend utabona ivyawe ingene biriko biragenda, canke wumva umenga waracitse intege n'ibiriko biragushikira, canke waracitse intege n'ibiriko birakubako mu buzima bwawe. Ariko ino ndirimbo ni indirimbo y'isengesho igutuma wumva wokwegera Imana, ugasenga Imana ikaza ikaba mu buzima bwawe, ikaguha ubwenge, ikaguha n'inkomezi zo gusenga kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze bugenda neza kandi ubuzima bwawe bukomeze bugenda ku murongo. Rero tuje ku rubuga rwa YouTube tuyikurikirane, wandika "Isengesho" y'umuririmbyi Daniel Niwenshuti, ikomeze iguhezagira kandi ikomeze ituma ikwegereza Imana ukundi. Iyindi ndirimbo igira gatatu ni indirimbo ivuga ngo "Yangiriye neza" y'umuririmbyi Apeles Nicimpaye. Ni indirimbo ivuga ngo sinshidikanya namba kugira neza kwawe. Ugeze ku munsi wa gatandatu canke uri ku munsi w'Imana, wabonye Imana ikugirira neza kuva ku wa mbere, wabonye Imana ikwiyereka, wabonye Imana yiyereka umuryango wawe, ikwiyereka mu vyo ukora, ikwiyereka mu kazi kawe. Reka rero ino ndirimbo ikubera indirimbo wumva woshimira Imana bivanye n'ivyo yagiye gukorera. Tuje rero ku rubuga rwa YouTube tuyikurikirane, ikomeze iduhezagira, ikomeze twibuka kugira neza kw'Imana mu buzima bwacu. Indi ndirimbo igira kane ni indirimbo ivuga ngo "Kameme" y'umuririmbyi Edi Ndeyana. Ni indirimbo ivuga ngo nimba uzi guharura, harura ivy'Imana yagukoreye. Nariko ndavuga nti reka wumve wishimira Imana, canke reka wumve wobwira Imana merci ko vyagukoreye, kuba uri muzima, kuba waragiye kwiyereka, yarakurinze. Reka rero wumve woshimira Imana ku vyo yagiye gukorera kuva ukibaho, canke kuva ugikora vya bindi Imana yagiye kwiyereka. Reka rero ino ndirimbo iguhezagire, igufashe kumva woshimira Imana. Kandi ni indirimbo iryoshe cane, ni indirimbo ushobora kumviriza utekanye, ushobora kumviriza aho uri hose, ikanagufasha gushimira Imana. Tuje ku rubuga rero rwa YouTube tuyikurikirane, iduhezagire kandi twibutse ko dukwiye gushimira Imana bivuye ku vyo yama idukorera buri gihe cose. Iyi ndirimbo igira gatanu ari nayo ya nyuma, ni indirimbo ivuga ngo "Ntihemuka" y'umuririmbyi Christophe Ndayishimiye. Imana ntihemuka, Imana ntitetereza, Imana ntawe yigeze iheba. Ushobora kuba ubona uri mu bihe bitameze neza, ariko wame wizera ko Imana idahemuka, wame wemera ko Imana ihari kugira ngo ize gutabara ubuzima bwawe, ize gutabara, ize gukuraho izo ngorane ziri ku buzima bwawe, ize gukuraho baravuga ngo ibitagenda neza mu buzima bwawe. Reka rero tuyumvirize, tuje ku rubuga rwa YouTube tuyikurikirane, itwibutse canke ikomeze itwibutsa ko Imana idahemuka, ariko ari Imana y'ibihe vyose, ari Imana ihari kugira ngo itunezereze kandi twishurire ibibazo vyose dufise mu buzima. Ikiganiro kenshi kirangiriye ngaha, ariko izi ndirimbo zose zisanga ku rubuga rwa YouTube. Twe tuzikurikirane zituryohereze weekend yacu. Hamwe na Weekend Choice tugume duhezagirwa naho ubutaha.